pano ndipo Nyasa VoiceBox ndipo nkhani zathu pano zimakhala nkhani zokhudza andale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye lero tili ndi bambo Osward Jumani amene iwo anithu akuchokera ku Whispers College for Mindset Change amene akufuna kulankhulapo pa Ken Msonda. Iwo ali ndi zakukhosi zimene ndithu akufuna kuwamasula Ken Msonda modio yawo ya lero. Ndiye tikhala limodzi pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti Osward Jumani abwera ndi mawu otani amene afuna kuwauza Ken Msonda, ndipo kumapeto tikupemphani kuti na Malawi mmene mmadziwira Ken Msonda kuti mogwirizana nazo ndi zimene Osward Jumani akulankhula zokhudza Ken Msonda. Ndiye tikhala limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti Osward Jumani afuna kuwauza chani Ken Msonda modio yawo ya lero. Mwadzuka bwanji comrade Msonda. Ine Osward Jumani ndakupezani so kummawa kuno kupanga respondi VN yanu imene nditumizira dzulo usiku. Mwakhala mukunditumizira message from past 9 pa ukafika pa 3 AM zimene zimaoneka kuti mwina tulo lanu linasautsika kwambiri chifukwa cha VN imene ine mwina ndinapanga, and VN imene ine kulankhula za inu ya Msonda ndakuti zingatokhala kuti mwina ndikachitatu. Kawiri simunandiyankhe, kachitatu ndikamene mwayankhira. Mwina sono sitamba kuoneka kuti zikuyaba kwambiri ndi mmene chiteze mwina chinakhuthulira. Komabe poyamba ndine kuti mwadzuka bwanji. Sindingatha kudzipanikiza ndikuyankhe usiku moja chifukwa ndinafuna mwa ndidzipatse mpata womvetsera bwinobwino mmene chidwi chanu chililipo ndifotokozera nkhani zina zomwe zili kunja kwa zifukwa zimene zatipangitsa kuti ino ndine tikumane. Ngati mmene ndinakupatsirani mawu aumoni ndi mafotokoza kuona kuti kundidziwa ine Osward Jumani kuti mundidziwe chifukwa cha mabizinesi, ine ngati Osward Jumani kuti mundidziwe chifukwa cha moyo wanga pa uzimu, ine Osward Jumani kuti mundidziwe chifukwa cha maphunziro anga, Osward Jumani kuti mundidziwe zomwe ndapanga achieve pa life yanga. It is going to waste your time. Chifukwa yona kuti our ideology ndi zosiyana kwambiri. Ine nitakwika ndi pa scale Msonda ndaona kuti you claiming too much of yourself pa nkhani ya chipembedzo, za uzimu. You claim too much in politics, you claim too much pa zama business, you claiming too much, and you just too much of yourself. Ndi koma ine chimodzi imene ndinoti ndife osiyana. It is how we were trained. Inu kumene munaphunzitsidwa zimene munaphunzitsidwa ndi kumene ndinakaphunzira zimene ndinakaphunzira. Makodi amene ndinapatsidwa ndi osiyana. Ine ndinapatsidwa kodi, I'm a custodian of discipline. So when we are discussing matters olo nditasangalala chotani sindimayiwala chimene chatipangitsa kuti tikumane, chifukwa chona kuti pali mawu amene amati likulli ma kan ma qalu likulli ma qalu ma kan. Mapersians amatero malo ena aliwonse amakhala ndi zolankhula zake, zolankhula zilizonse zimakhala ndi malo ake. So that is Osward Jumani, and kodi imene iyi ndidzakhala ndikuyilankhula kambirimbiri. Malo aliwonse amakhala ndi zolankhula zake, zolankhula zilizonse zimakhala ndi malo ake. Kukumana kulikonse kumakhala ndi chimene chakukumanitsani. So stimango ine si munthu amene ndimakonda kutenga ma advantage ya basi ndakhala ndikufunane ndi ndipanga makuti hayi. Ine zoti Msonda mulipo, zoti mapanga andale, zimene mmapanga ndimadziwa. Koma I couldn't take advantage for the anthu ena akukunenani, then ineso ndikunenani. Chifukwa ma concern awo ayiwo zimene akukunenerani si ma concern yanga ine. Zimene zapatsa iwo uchidwi kuti adzikamba nkhani ya Msonda, mwina zimene zikupanga attract attention yanga kuti naneso ndilankhule nawo. That is makodi aina amene. Kodi ine ndiona kuti ine sinditsatira chinthu chifukwa chakuchuluka anthu otsatira, ndipo sindidana ndi chinthu chifukwa cha anthu amene akuchitsatira.
chinthu chimodzi chimene ndikakupatseni chitsanzo sizimatanthauza kuti kuchuluka kwa anthu omwe amowa ku South Africa kuno then mowa ndi kuti ndi ovomerezeka sipachipembedzo, not even healthy wise. Mowa umapangidwa condemned ngakhala zipembedzo, umapangidwa condemned ngakhale traditionally, condemned ngakhale pa health ya munthu. Ndikuti mowa ndi vuto koma chifukwa chomwe anthu ambiri can we say kuti mowa ndi wabwino ngati foja amapha, foja amayambitsa cancer, foja panalembedwapo zinthu zambirimbiri koma mmaona anthu akusiya kusuta foja. Ndi mmene makampani ambiri akuyamba mapanga mafoja. So Oswald Jumani si munthu amene amadana ndi munthu chifukwa ali ndi adani ambiri munthuyo kapena kukonda munthu chifukwa munthu ali ndi omukonda ambiri. Oswald Jumani, I do my own research pa zimene ndamva, pa zimene ndikukayika, pa zimene ndikudziwa, and I always use doubt. Any information ine si munthu amene mangomukandira information ndikuyamba kuigwiritsa ntchito. I'm not that kind of a person. So chimene ndipangitsa ino ndine kuti tikumane ndikuchidziwa. Chimene chakupangitsa ni kuti mpana mupanga respond kuzolankhula zanga ine ndikuchidziwa chifukwa chone kuti akakhala ma VN amene ne Oswald Jumani ndatulutsa okamba pa zinthu za ndale ndi mamiliyoni. Inu ngati mwandidziwa mochedwa, you are pretending because ndakhala ndikumva nimukuma komenta mbali zina, and here if you are getting surprised kuti Oswald Jumani simukumudziwa, you are a pretender, but no wonder that is a politician. So kuti ndikuyika ni malo ano bwinobwino, I don't want to lose a point. Ndikudziwa titakumana chifukwa chani. And for a time, just for your information, I've been like being labeled mu regime yonse ya tosalance ga sindikisatiza ngati imene niyo maichuli ya tosalance. Okay. Mulamuli wa MCP ndi Dr. Lazarus Yakwera. I've been labeled kukhala munthu wa MCP. The whole CSO's team imanditcha ndi wa MCP. Ma social media ambiri ma group wananditulutsa ndidzelo ndi wa MCP. Pa ground pa social media ngakhale so azizanga ojeza now, they label me Oswald Jumani kama munthu wa MCP. So you are the first person kunena kuti ineyo ndalandirama ku DPP zoti ndidzinyoza MCP. Pamene DPP amanda kuti ndimalandirama ku MCP kuti ndidzinyoza DPP. So ndi mmene maufulu a anthu mukafuna kulankhula za munthu ina mayang'anira, because ndesadzadwala mwana wa munthu wakuda nkusanena tisana mulodze, ndesadzaoneka pa khomo la munthu wa ku Africa kuoneka maliro ndikuona kuti mwana wathu atiphera. Maliro ena aliwonse achimalaya makhala atiphera, matenda ena aliwonse amakhala kuti atilodza. So that kind of belief ili ma DNA anthu ambiri in Africa komanso anthu achikuda ku Malawi ndikudziwa kuti ndi mmene timakhalira. So kulephera kwanu kulikonse mmayenera kuti mupange point at finger munthu wina wake. When I'm doing this, mukufunika kuti muone kuti akundipatsa ndalama ndi ndani. But no wonder chifukwa chona kuti munthu ukakhala wakuba umaona ngati aliyese amalemera chifukwa chakuba. Ukakhala oti ndiwo wachitaka umaona ngati aliyese amene ndi ndalama zambiri anapanga chitaka. Ukakhuta umaona ngati aliyese wakhuta. Ukagona ndi njala umaona ngati dziko lonse lina anthu agona ndi njala. Ndi chifukwa njala imene ili ku Malawi mpana sukudziwa kuti kodi akumakhuta ndi ndani. Chifukwa chani aliyese amene ali ndi njala amaona ngati dziko lonse lina anthu agona ndi njala. Anthu akudya akumakhuta ku Malawi konko. So ine sindingadabwe kundipanga label munthu kuti ndalandira ndalama. Chifukwa chona kuti anthu amene mukunena zolandira ndalamano ndi amene mmalandira ndalama. Ndiye mukuona ngati kuti aliyense amalankhula pokhapokha akalandira ndalama. I Oswald Jumani, as I'm saying, ine sinayambe ndalandirapo ndalama kuchokera kwa munthu wa ndale kuti agwiritse ntchito lilime langa. Andi ngati ndalama imene ndinayilandira kuchokera kwa munthu wa ndale kuti ndalama ndi imeneyo undilankhulire chakuti munthu ena akhala wa ndale. Okay. Chifukwa cha chipembedzo ndi imene kaipompo. Koma kuti God knows best. Pali mama amene mafuna ndigwiritse ntchito to emphasize kuna kuti sinayambe ndadiyapo ndalama za munthu wa ndale. In your blood, ngati mukuti you are born again, magazi mwanu, you've been nourished yourself. You are nourishing yourself. Kudi ndalama za anthu andale. And ndalama za anthu andale ndi misonkho ya Malawi. So you are not a born again. Munthu amene amadya ndalama zimene zimabedwa kwina kwake and feeding himself and feeding his family, nourishing himself, ndi ndalama zoti wina wake waba. He can never call himself a born again. So I want to put you on your position. Nifage ine Honorable Msonda
I always advise you to stay away quoting me with your Bible verses or telling me your spiritual background. Chifukwa kuti ine zikafika pa uzimu, I'm a heavyweight, but I just don't like to use it. Chifukwa kuti nimadziwa kuti situkambirana za uzimu. Mukadzafuna kuti mupangane debate pa nkhani ya uzimu, dzakonzekeni Msonda. Adzasiya anthu okutsatirani ku mpingo wanu umene munayambitsa. Because I'll put you on your position. Never will someone who is getting nourished ndi ndalama zakuba misonkho ya Malawi can at the same time claim to be a born again. Because being a born again, kukhala munthu wobadwa mwatsopano mwa Khristu, ndi kuiopa ndalama imene anthu adapereka ngati msonkho kuti ikagwira chitukuko cha dziko, iwe ndi kuyidya muwapondereza anthu amene adasonkha. Khristu adaletsa zimenezo. Koma ngati Msonda muli gulu la anthu limene mmapanga zimenezozo, mwapanga izi ku UDF, mwapanga izi ku DPP, munapanga izi ku PP, munapanga izi again ku DPP, and you want to continue doing it today, and you are still claiming to say you are a born again Christian from 1982, ineyo Osward Jumani, analysis yanga niona kuti you are not a born again. Mudzabadwa so mwatsopano mwa Yesu Kristu, mukadzasiya kudya ndalama zimene zimapezeka munjira yakuba ndi anthu azipani. Nthawi imeneyo you become a born again. This is why muviyeni yanga ija nakuthandizani kunena kuti Msonda, tsiku limene munapanga chisankho chokhala a born again Christian, linali tsiku labwino lopambana kwambiri m'masiku a moyo wanu, limene mukachita tsoka simudza kumana nalonso, chifukwa nakuti maybe Mulungu mutamuza kuti mwabadwa mwatsopano, anakulandirani, koma mutamba magwirabe ntchito zachikunja, Mulungu adzakutenga nali wokwiya nanu. And inu mudzamwalira ndi chithunzithunzi cha born again, koma zintchito zanu pa ground za uzimu palibe. So chidzakhala chinthu cholilitsa claiming to be a born again on earth, ndi ukapeza kwa Mulungu kuti kulibe za born again. This is simply because born again wanu uli palilime pokha. Koma what is nourishing your body, what is nourishing your family, kawantambala kalikonse kamene muli nako, extracted from my revenues a Malawi, misonkho yosonkha a Malawi, chifukwa kuti you've been in politics just too much. Panaponde kuti chuma chanu ngati mudali nacho chimene mudayamba ndi business yabwinobwino, chinasakanikirana kwambiri ndi ndalama za ndale zomwe zimapezeka munjira zachinyengo, kuba ndi kuononga. We cannot mention zina zoposa pamenepo. So I just wanted like ndibike ndimenepo. So to know me ine ndilibe nthawi Msonda kuti ndidzikuuzani kuti ine ngati Osward Jumani school ndapanga makuti, ine ngati Jumani ma business ndimapanga zakuti. Koma chimene mungachidziwa ndicho kuti South Africa ndili kuno ndimapanga business, ifa kuno kusindabwera ndi nyumba ya ambuye yanga, ndimakhala pa rent and I pay rent ku South Africa kuno. Zimene ndiye nazo ku Malawi forget. Foja wako ndamali pa mphuno. Kumene ndili kuno nyumba imene ndikhala ndimene minority ndi yanga. Ngati ndi gali moto imene kwenda ndimene minority ndi yanga. Zoti ku Malawi ndi chali ndapanga chani, it doesn't count. And in this topic imene ndine tikukambirana, sizikufunika kuti mpati dziwe chani, because we are talking of leadership. I'll add you pa Whispers of the Stranger. Ulendo nake mukankha kuma group nake mukana kuti mafuna muta join Whispers of the Stranger kuti mudzasosolana ndi Jumani. You are very very far Mr. Msonda kusosolana ndi Jumani. You are 64 or 65 years old. Also the Jumani, he is 46. I'm turning my 47 very soon. Miezi iwili itatu kusogolo ndikando panga birthday yanga 47. And that's how young I am. Koma chimene ngakuza nichona kuti mungathe kukhala mklasi mwanga kuti ndizakuphunzitseni zofunika kuchita for you to achieve a goal in politics before it is too late, because your age is taking you somewhere whereby you can no longer have dreams. There is no way you can have dreams at the age of 70. You suppose this time around, Mr. Msonda, living your dreams. Kuti inuyo ma dreams amene munali nawo panopo ndi kuti muli in that castle, you are in that universe imene munapanga create. Not at the age of 64 you are still creating your dreams. My dreams what muzapanga. You are the same people amene mafuna muzati tsogola at the age of 80. Makana awa amene mukuchita wansonda kutsogola kuti muzati mufuna kukhala president with
this age of yourself ndi mmene mukuonekera makanaka amene wanda amene fedufuna kuthana nawo. We are not attacking any party. Listen to me, musandidetsere mbiri yanga ku MCP and ndinakaso ndikukanani kuti musandidetsere mbiri yanga ku DPP sindidana ndi Chipani and kuti mubwere ku whispers of the stranger ngoja zathu ndikupangirani forward malamulo athu lamulo loyamba kulemekeza atsogoleri. This is why chifukwa kuti maforum ambiri ndimapanga defend Lazarus Chakwera as a leader amene akutsogola dziko la Malawi. Ndimanena kuti achakwera mukafuna kuanyoza muzanyoza akapita ku MCP, but when it comes for that gentleman a president wa dziko ine awo defend. Ine ndingathokoza kuti Ken Msonda ndimadziwa kuti kuphandi chimo koma ine mukudziwa kuti ndingathokoza ndikuti ine can defend even killing someone just to protect him. Lazarus Chakwera chifukwa ndi mtsogoleri wa dziko. If someone is to come to Malawi and ndikuoneka kuti he is a threat to his life, osakhala chifukwa chimene cha MCP. This is how much I respect my elders. This is how much I respect munthu akakhala kuti ndi mfumu, akakhala ndi president kapena wamkulu wa mpingo. Ningathe kupanga nano argue mu zinthu zina zimene tikusemphana maganizo koma ine it will never take me to the extent yona ndizopanga ni insert ngati mmene mumandipangira insert muma VN anu ena. But ndikudziwa kuti you are too emotional chifukwa yoti I shocked you. You couldn't see me coming. This is what is shocking you. You couldn't see me coming. So ngatana kuti Sindidya nawo drama za Chipani olo anthu amandipanga lebo kuti ndine wa MCP koma sinamene adi apo drama za MCP. Palibe wina aliyese wamkulu wako Chipani cha MCP amene angana kuti Osward Jumani ndimamudziwa. Mudzandifunsa tsiku nayo kuti mmene ndikayambitsa gulu lotchedwa kuti Whispers of the Stranger 9 years ago ndinkatanthauza chani. It was a book. Ninkafuna ndilembe book. And I just turned it into a forum. But you have to learn something from this young boy. Malankhulapo zona kuti mumakayang'ana dzina la Osward Jumani pa Google and simunalipezera ngooneka mizere itatu. Let me remind you something. Osward Jumani not supposed to be found on Google. Osward Jumani, he is dealing inendi kudilana ndi mavuto amene akukhudza dziko la Malawi for decades. So mavuto a Malawi amene tikukumana nawo ngati dziko ngati nzika for decades got nothing to do with Google. So this will never take kapena this will never cost Google to solve mavuto amene ali ku Malawi. Ndikuti sitikumvana. Ansonda makutu anu ndi woyima bwinobwino amene ndikakuyang'ana ndi pa chithunzi makutu anu ako ndioneka kuti ndi woyima bwinobwino ngati munthu oti mwina mwake mmatha kumvetsera zimene munthu akulankhula. Mavuto amene Osward Jumani akulimbana nawo ali ku Malawi pa ground. Mavuto ali mu leadership ya democracy ku Malawi. Mavuto akukumana ndi Amalawi. Amalawi ake including you Ken Msonda. Ndiye mukufuna kuti a solution to that problem ikapezeke pa Google. I'm not insane. Sinambe ndasitapo chamba ina Ken Msonda. Ndakhala ku school koma sinambe ndasitapo chamba. Ndapanga chinyamata I can tell you kuti ndapanga chinyamata size yona kuti inu mwamwe mudani mundiona lero. Ndiye mukhale ndi maklipi anga achinyamata changa mukhoza ndi koma mulungu ndi wankulu. Ina Ken Msonda ndapanga chinyamata. Ndajowa ma speaker ine. Right? So ningathe kukuza ndiona kuti mavuto amene ali ku Malawi sakuyenera kapezeka pa Google. Ine ndanena kuti ndithane ndi mavuto ako Malawi kupezeka ku Malawi. Kulankhula zimene zikupezeka ku Malawi. Inu ngati mukuyembekeza kuti mavuto ako ku Malawi munthu amene adzawathetse ndi woti mukamuyang'ane pa Google ndiye mukampeze. Then ndiye kuti understanding yanu ili kuphazi itu. Namumva mpesha niwina akakunena kuti kodi bongo wako uli kuti kuphazi mutu. Fozo khanga kuti mapazimu ndi mmene muli bongo kumutu ku ndi mmene kuli mapazi. So never wonder when you are getting intoxicated with politics, this is what will happen, and this is what happens. Nene ngathokoza kuti ine simanena kuti mundipeze pa Google. Ine manena kuti mundipeze munjira imene mwandipezera chifukwa ndi njira yokhayo yolondola yomupezera Malawi amene amayifuna Malawi. Osakhala pa Google yayi. Google got nothing to do ndi solving mavuto amene nawo ku Malawi. And if it's gonna count, Google got something to do ndi mavuto atonga di Malawi. Google has been there for all these decades. If ndikuvutika bwanji simaka Google anthu zathetsa mavuto amene. So put that one aside. Fundo ameneyo ndayikwacha kale. History
amanena anthu kuti history repeat itself. Mukabwera ku Whispers of the Stranger under Osward Jumani, ine ndimanena kuti people who let history to repeat itself are idiots. That's how opposite we're playing this thing. And remember that history repeat itself. Yes, it's true. But people who let history to repeat itself, they are idiots. Logic. Tiige bat. A reason why someone will repeat a class, ndikifayoti analephera. Walephera. Palibe munthu amene angakhoze nkalasi ndikubwereza nkalasi momwe musizingatheke. Palibe munthu amene angapange edit chinthu choti chinali bwinobwino. Kuchipanga edit ndoti chinali molakwika. Ndichifake mulungu sapanga edit chilengedwe chake. Ukabadwa wakuda umakhala wakuda. Ukabadwa woyera umakhala woyera. Mulungu sana kuti chisina chilenge bwino ndikuchipanga edit chomwecho. Amangolenga china. Mulungu sapanga edit. What is perfect? It is perfect. It will never be edited. Ndiye ngati history ikupanga repeat itself ndikuti ikupanga edit. Kufuna kukonza zimene sizinatheke mu history yoyambayo mu chinthu choyambacho. Ngati Second World War inabwereza ndichifukwa kuti the idiots of the world never learned a lesson from the First World War. And a reason why there will be no a Third World War ndichifukwa kuti the idiots of the world they learned something from the First World War and Second World War. Mufundo zoti lero lino bene tikukhala muno palibe zifukwa zopangitsa kuti anthu akhozanso kupita ku Third World War. Zilipo zambirimbiri. But the idiots of the world learned a lesson. They are no longer idiots. They are wise. Akudziwa kupereka kwa nkhondo. So pamene mavuto amadzibwereza, pamene mbiri imadzibwereza, mudziwe kuti anthu analephera kuphunzira mu mavuto oyamba. So pamene ife ku Malawi tikumabwereza ma mistake, ndekuti ife ngati a Malawi sitikuphunzira. Tikanakhala ngati tikuphunzira mu mavuto amene timadutsa, panalibe chifukwa chonena kuti ma mistakes adzibwereza. Kodi ma mistakes ake ndi ati? Ma mistakes ake ndiona kuti ngati ife tinamva kuwawa ndi UDF ndikuganiza zosentha boma. Ngati tinamva kuwawa ndi DPP yapingwa mtalika ndikusentha boma. Ngati tinamva kuwawa ndi Mai Joyce Banda ndikusentha boma. Ngati tinamva kuwawa ndi DPP yapita mtalika ndikusentha boma. Ngati dizili zoona kuti tikamva kuwawa timakhala taphunzirapo china chake and the solution is to change. Ndichifukwa chani timabwereza ma recycled politicians like Ken Msonda? That is my question. And you, Ken Msonda, when coming to me, chimene maina kundiyankha ndi chimenechi, because this is what I have been emphasizing. 96 minutes Msonda kumandiyankha zakubanja kwa tifa atumbuka, ujeni ndikazani wanga, that is nambe pambe trash. I got nothing to do with that. Because when I'm going to fight you, I'm not going to fight you because ndino ntumbuka. Because a born again Christian, my business, when I meet you in politics, I meet my opponent. Sinima kaudi ngana age ya muntu kabana mtondo wa muntu kabana chifoda kuchokera kuti background yake ndiyo tani ndima yangana kuti uyu ndi ine tikupanga debate yokhudza nkhani imene lipa tebulo pakadzafika nthawi yoti yayamba kuyangana za kukula. I will tell you something. This is my political intelligence. Ningathokoza kuti tikamba zimene zoti zandazi makhawuli zathu ndedzakona uncle keso masala bwanje matsuka bwanje. Ngati muganza kuti ndiyo ndi munthu okhwima kwambiri pandala Ken Msonda, Osward Jumani is another level. Ku South Africa kuno ine I was approached the EFF, if you don't know. Here in South Africa I was approached the EFF imene Matia Julius Malemba. There's a reason but I cannot share with you. You are too far. Ngati mukuona kuti ine ndimasewera ndale za kumalawi zokha I play a world politics. Ndimasewera ndale za dziko lapasi because I just love politics. I was born a politician and I play politics and I just love politics. Koma ndale za ine sindimapanga ndale chifukwa ndifuna ndidzivala nawo ma t-shirt. Sindimapanga ndale chifukwa ndifuna ndizilipira rent nyumba. Ndimapanga ndale zofuna kuthandiza for a change. Right? So ningathokoza ndikuti ife ngati Malawi timamvadi kuwawa. A reason Tima Center Zipani, it is to walk away from people like Ken Msonda. Once we realize kuti Ken Msonda ndamana nathandizira kuti UDF ite. Once we realize kuti Ken Msonda ndamana nathandizira kuti DPP ya bingwa mtaliga ite.
Once we come to realize kuti Ken Msonda ndamene apangitsa kuti PP ite, once we come to realize kuti Ken Msonda ndamene amalimbana ndi DPP yapita mthalika kuti ite, once we come to realize kuti Ken Msonda ku MCP kumene wapitako ndikambelembera na akufunanso kuti Ken Msonda chipani chimachikata chifukwa palibe pamene Ken Msonda anapezeka chinthucho ndikupitilira. Pa career yanu ya ndale for the past 25 years whatsoever, ine ya Ken Msonda sindikuonani muli mchipani chikupitilira. So inuwe ngati mukuona ngati ndikudana ndi MCP, ine sindodana ndi MCP, koma ndikukuonani kukhala threat to that party. Mwina anthu amene ali ku MCP ko sakuona, mwina achakwerawo sakuona kuti Ken Msonda he is a threat to the party. Chifukwa pamene pakapezeka Msonda, that thing sichimapitilira kukula. Fa idha tamma nuqsanu, chikakhala chinthu chafika pa climax, zimene amadzapanga Msonda ndi kuchipungula, kuchithetsa. This is what you are. Nene amalankhula izi mukuona ngati kuti mwamake ine ndaledzebwa ndikudana ndi MCP chifukwa ya mulandira Msonda. No, koma ndikwamvera chisoni anthu azineka MCP wo chifukwa Msondayo sakumudziwa. Who is he? Chifukwa yona kuti za Msonda kuti tizidziwe, ine sindikwenda kupita pa Google Msonda. Ine manalo ndizingompanga follow munthu. Ndifaka ndimakuzana kuti I'm an educator, ndine educator. Za uye CSOs anthu mmachita kundipaka kuti ndine CSO. Munthu unetu ndine mphunzitsi. Munthu akamalankhula ndimamumvera ngati mphunzitsi and I note down. Munthu unetu ndimapanga ndine researcher. I do research. I'm an investigator. I do investigation. Sindifuna lankho zambiri Msonda zokhudza ndi zimene zozo. And I don't want to come to your house kumadzafusa anthu ndizikuimbira ndi mafoni Msonda mmatani ende zimakhala bwanji. Ine Msonda I'll just open VN yanu ndikumakumvetserani. Ndikuyankhana apapazi I've been quoting down from zimene ndiye mwandilankhula ndi ma VN. And let me advise you something. When you're speaking to me, now come to know who you're speaking to. I got no time to go around gathering zimene numalankhula ma social media ka kuzipani chancha. Once you open your mouth and you start uttering, just make sure you know what you're speaking. Ineyo ndabwera kudziwa ndakudziwana Msonda only based pa zimene iniyo palilime pano sematuluka and izina ndikuuza ni pompa. So ineyo chimene ndikuona chona kuti Msonda he is a threat ndi chiopsezo pa chipani. And uchiopsezo wake pa chipani Msonda kuchokera muzimene ndatenga muzolankhula zake ndi amene amanka mzipani kumakapanga coaching a leader how to destroy others within a party. Ndi chifukwa chipani chilichonse asanatuluka amakhala ndi ndani. Zimene zizi sindikungonena ndizilankhula kutsogoloko. Mu VN yanu ija ya 95 minutes ya 96 minutes ija munakomedwa kwambiri, munafika pena pake pale munatulutsa mawu amenewo and I quoted kutsogoloko ndikuuzani. So ndikuuza ndikuona kuti ngati dziko la Malawi lidzipitiriza kumabwereza ma mistakes, liona kuti DPP inafuna kudzilimbikitsa ndi ma recycled politicians. Ma recycled politicians omwewo ndi amene anayimaliza. PP inafuna kudzipanga strengthen yoka using ma recycled politicians. Ma recycled politicians omwewo ndi amene anayimaliza. I'm going to say what you said about Joyce Banda mu VN yanu. It's here on my book. DPP ilipoi ngati inali tambi. There are 22 of you who joined the DPP. That was way back in 2016. And ikagulu kamene kakamuna joina DPP in 2016 mukuchoka ku PP are the same people amene mmalimbana ndi structure ya DPP to bring it down. Koma polankhula amalankhula ngati ndinu nkhosa. Ndinu akambuku. Koma muna zikopa zimene mwavalazo ndi za nkhosa, ndi mkutheka kuti nkhosa sizikudziwani kuti ichi nchirombo. So I'm feeling sorry for those who think Msonda he got a substance of creating something good, yet not. I'm allowing ngati zipitiliza recycling people, politicians like Msonda in our new government. Amene ifeyo timagwira chinchito cholemetsa to erect them
in power, and Kenya after erecting our governments in power, ndikumakatenga so zinthu zimene tinazisesa nyumba ndikukata ya kudzala ndikumakatenga so zinthu zija kumakazika kuchipinda mitu yathu sikugwira. History will continuously repeat itself pamavuto ankhani za ndale ku Malawi ngakhalenso umphawi umene tili nawo. Chifukwa chani? These are the same masterminds amene akhala kuno ngazitsogoleri onse mulamulo wa democracy. I just wonder why today a party like MCP chimene chakhala ku opposition 25 years popanda Ken Msonda, why today should they see kuti Ken Msonda he got a capacity of helping them to reach their marriage in politics? Koma sindikudziwa, they know better. Chifukwa ine sindili ku NGC, I'm not a leader of MCP. Mwina akudziwa iwo chimene achiona mwa Ken Msonda. I'm speaking on behalf of my fellow voters in Malawi. I cannot let history kudzipitilira kumadzipanga repeat itself. Pamene poponda dutsa. Mwandi malankhula nkhani yambiri biyokhuza my Joyce Banda. Mwina munatasa kwambiri poona kuti chifukwa kunali ku inbox. Koma ndingokudziwitsa nzona kuti ine ku South Africa kuno ndakhala 27 years. Right? Ndakhala ku South Africa kuno zaka 27. Koma zaka 27 ku Malawi ndimabwera chaka ndi chaka kawiri kamodzi katatu ndimabwera. Ndichifaka lilime langa mumalimva kuti ndimalankhulabe chichewa chomveka bwino. Ndine wachiyawo by tribe bambo anga ndakunkhotakota ndi mchewa. If you don't know. Ndine mwana obadwira kusalima, mai anga ndakumangochi ndi muyawo, bambo anga ndakunkhotakota koma timakhala kusalima, TA Maganga. Come there. Ngati muli ndi ziwindo zokwanira, you will meet me there. We will dine and wine if that is possible, but I don't drink wine. Limodzi. Ndende kuuzani kuti Malawi ndimabwera. Palibe chilichonse chimene chimachitika pa ndale ku Malawi chimene nesi ndimakhala involved. Koma kuti involvement yanga ndinasankha kuti zizindikhudza mu njira yanji. Ndipo ndikanakhala kuti ndine munthu osusuka ndi ndale, inu mukuti kuti mudziyamba ndale pali wina akamana kupangana approach kuti muyambe ndale. Ine ndikanakhala osusuka ndi ndale zanga ndikanaziyamba 1999 kapena 2004. Chifukwa ine ndinakumana nawo the late Chakufa Chihana in Zimbabwe. Akubwera kudzagula material a campaign. Muzisankho za 2009 za 1999. Nakumana nawo mu Harare. Inakuyona galimoto MZ inali Ford Courier double cabin ya green. Ngati kuli akubanja kwa Chihana, I think you know that vehicle. Now na galimoto MZ agamule ku Malawi. I went closer. Mulibwanji bwana sijakufa we Chihana atwe. Okay. Big mulibwanji atime mulibwanji panga bwanji apa nakambakambali okay chabwe nde uganiza chani kuti apapa ulendo wanga ndifuna kubwerera. Ntajeza na nkhani ziwiri zitatu anandozote jump in nakwera mgalimoto yawo. Tinaenda limodzi ndi Chakufa Chihana tinakagona pa Nyamapanda. Imene makafika pa Nyamapanda kuti ada tinagona mgalimoto tosa limodzi tinagwetsa mipando ndikugona mgalimoto ndi Chakufa Chihana. The following morning tinadindisa mapassport athu, we drove together, tinadzasiyana pa nzikiti pa maroboti mulilongwe muja zikiti pa maroboti pati. Now bwana mungatonditsitsa pano ndikira mabasa pano bila kusalima. Anango think about it, young boy. Anali mawa mali za meana ndilankhula. Ina ndanya mukanu mapita. Ndikanakhala osusuka ndi ndale. That was a time imene ndikanayamba nawo ndale ndikumapanga zimene mukupanga inosi. Koma ine I was born a warrior. Ndizimzochita zanga. So mukamana za my Joyce Banda mabwetuka chanchane thinking kuti pali matricks amene mumadziwa kwambiri makuti and palibe amene angakubite. No, I know about it. Koma ine pano posindikamba nkhani ya my Joyce Banda and I'm not going to respond to you. Zakhuza ndi my Joyce Banda kapena zimene mwalankhula. Koma pali pena pake chifukwa kuti you are a betrayer. Ndiye pali pena pake pano ndifuna ndikukonzani kuti anthu akudziwe kuti ndi nani, including my Joyce Banda kumene ali kondofuna kuti angodziwa kuti Ken Msonda ndi ndani. So I'm going to use ndila nkhulapo za my Joyce Banda only kuti ndikukonze ndi malo amene komanso ndi my Joyce Banda akudziweni, komanso DPP ikudziweni, UDF ikudziweni, komanso ndofuna zone kuti MCP imene mwakajoina ikudziweni. Me, my project is to fix Malawi. Project yani sikukonza Chipani. Inu mmakonza Chipani, ine sindimakonza Chipani. Ine ndifuna kukonza dziko. And dziko Malawi timalikonza through vote.
sitingalolere kuti mavoti ena aliwonsewa amalawi tizikhala ndi amene tikumabetsa andi anthu ngati ino ndi amene zanu zikumayenda. Nchifukwa muviyeni angachanana kuti ifetu amalawi tayima pa 1994 paja. We are not moving. Amene mukuyenda ndi inu andale. Muviyeni angacha Msonda nana choncha kuti ife amalawi ngati nzika tinayima pa 1994 paja. Ngati nango muvotera bakeli mu 1994 tinayima pamene paja munatisiya pamene paja. Inu andale ndi amene mukuyenda panopoka mukuyendera kuti kale munafika kale ku 2030 ife sinafiki chifukwa panopo mukumatha machulana kuti APM 2030 chakwera 2030 ndani uichilima 2030 atupele bluzi 20 panopo mumachulana munafika kale ku 2030 ife amalawi tilakali pa 1994 pacha. You know why I'm saying that? Nichifukwa na kuti anthu amene munatilamulira 1994 mpaka lero mutilamulirabe ndeti kamati tikusintha boma tikusintha zipani tikusintha bati. If Nicholas Dawson is still there, if Uladi Musa is still there, if Ken Msonda is still there, if Kamati tikusintha chani? Tell me. Popeza Uladi Musa, Ken Msonda, and Nicholas Dawson, ndamana mu government imene ida alipo 1994 and are still in government in 2025. Malawi tikusuntha. Meaning to say kuti ngati anthu awawanda anthu amene amasokoneza nzipani, ndikuti ngati anayamba kusokoneza 1994. Ndamina khala kusokoneza democracy yose kuzafika pana tsiku la lero. And if we are seated watching and expecting 2025 tikamaka vote, we are going to change something. Tisintha bwanji. Ruling party imene panopo ilipo ndi MCP. Imene ili busy gathering these recycled politicians kwa some MCP. And probably what if they are going to win again? Akawina. Tikakhala ndi ma regional governor, tikakhala ndi ma board members ya ku water body, tikakhala ndi ma board members ya ku Eskom, tikakhala ndi ma board members ya ku Makra, tikakhala ndi ma board members aku MRA amene kujeni kose kumene mungakuchule ochokera 1994 chifukwa Ken Msonda tiva zoti ndi board member kuseliko sapatsa mwina mpando mchipani popeza zona kuti ndilankhabe kusogoloko sapatsa mpando mchipani koma mumva kuti awapatsa udindo pena paka kuyendetsa ntchito za boma. Munthu amene ankayendetsera ntchito za boma 1994 through politics akuyendetsa ntchito za boma 2025 through politics. Amalawi ndeti kumati tasintha boma kutulutsa nzipani zimene zili mbomazo kumapeza muli anthu 16 recycled politicians. This is what you did in 2016. 22 of you recycled politicians munakachenda DPP. Ngati DPP inkatipatsa mavuto. What should we expect with that DPP imene yatenga nyasi za anthu 22 kulowetsa mchipani? Nilifake mavuto adziko la Malawi sakutha. Chifukwa mindset imene zipanizo imayendera ndi anthu onongeka nzeru ngati achina Msonda, anthu amene mukamuyipitsa zipani. Ndife timuona ngati chipani cha ndiye choyipa, tikumaona ngati chakwera uja ndiye woyipa, tikumaona ngati Peter Mutharika uja ndiye wolephera, tikumaona ngati Mai Joseph Banda uja ndiye wolephera. Osadza kuti there is a bunch of recycled politicians amene ali achoncho. Koma chifukwa chona kuti andale athu focus yawo imakhala pa kuwina mavoti osakhala kuyang'ana za miyoyo ya Malawi, then isi khala concern yawo. Ndengati isi li concern ya zitsogoleri athu amulamuliro wa democracy, we will take that concern toka tisankha ife tikhala ndi concern imeneyo kuti if this is not your concern then let it be our concern. So I'm concerned, let me talk for you. Ine tikamawelenga za anthu 25 million ka 20 million amene ali Malawi, ndi passport ya Malawi, ndi ID ya Malawi, ndi birth certificate ya Malawi, ndi driver's license ya Malawi, chovotera cha Malawi, ana anga zidzukulu zanga zili ku Malawi. So when I'm speaking for Malawi ndakhala ndikupanga emphasize kuti I feel kuti ndili ndi ownership ya chinthu chimene chichi, ndipo ngati Malawi adzagulitsidwe ine mudzandipatsako ndalama chifukwa Malawi inanso ndi wanga. So why don't we share zimene mumazipeza ngati ma politicians ndife anthu osauka akumudzi? Why can't we share it equally? Popeza Malawi ndi wathu tonse. So ngati mavuto a Malawi, it is not your concern. Amalawi amene amaona kuti agulitsidwa awakampweya amasintha chipani chifukwa chowathawa anthu oyipa mchipani muja, suddenly kumene amathawira kuja kapeza kuti anthu amathawacha alinawo mchipani muja limodzi. If that is not your concern when my politicians, then that is going to be our concern. And this concern of ours, we are going to show you, demonstrate it to you.
in 2025 tikamaka voter. This is why Whispers of the Stranger was created. I never created this thing for nothing, only to train Malawians how to vote, how to choose their leader. Buku ndikuwerenga apa ndimene ndinalemba muli 26 characters of good leadership. If anthu sadzaona ma characters awawa kuti wina akapanga score 30% of these characters, don't go and choose him. Musakamsankhe, musapita kukasankha munthu ameneyo. Chifukwa chani? Ngati munthu akusowekera ma characters awawa, he's a betrayer. Olamuta nsankha kapa udindo pabe chimene akasinthi pa miyoyo ya Malawi. This is why Whispers of the Stranger was created, Mr. Msonda, in case you don't know. Ndibe nthawi na Msonda yoma kuuzani what I own. Muzipanga chani. The reason inu mungomva zimene ndikulankhula. Siyani za maphunziro anga ndingathokoza ndikuti ndima certificate nyumba muno. I hate being employed. I just hate being employed ndikumalamulira ndi munthu wina wake amene sakuzoti ndine ndani. Ndimalola ndilenge khasu ndikapaphiwa ndikalime ndikakolola ndizidya. Osakhazo ndizamuza ndizampanga munthu ndi yesi bwana. I just hate that. For 26 years ndikusafa kusina ndaga hapo ntchito pakhopa munthu. Ngandinachoka ku school ku Botswana 1997 kwa South Africa kuno. I never work. Sina ndaga hapo ntchito. Ngati mukuti Google and zemezo muzipeza da. I was twice adopted by the British. Pazifugwa. Ndakulirapo manje mama Russians ni ma Chinese ine Osward Jumani, you don't know me. So let me tell you something. Mukamando zankhani ya my Joyce Banda, put it one side. Sinofuna kamba zambiza my Joyce Banda. I'm just going to remind you the my Joyce Banda ango kudziwani. That point ya vida ya my Joyce Banda ndakuyankhani. My big concern is atsogoleri omwe mapanga betray nzika. Basi ndiye concern ya ine imene. Zoti Chipani chonchanda boma likulamula landani chanchani koma as long katavotera achilima 2025 he's going to betray Malawians achilima adzakha subject yanga. Kaya Peter Mutharika abweraso mu government 2025 ndikuapanga betray ya Malawi, he's going to be my subject. So this is why simandiona pamene ndayima. Ine ndimampanga munthu khala subject yanga, ndimayipanga government to be my subject when the government is failing Malawians. That's all. Otherwise, anything besides that, and I don't do this. And kwa mena manditsatira buno namba kulankhula 2021 2022 kunena kuti inuyo mudzisunga ndalama kuti mufa mudzapanga campaign mukaime ngati MP, mukaime campaign mukapanga campaign ngati president ngati councilor. Oswald Jumani akusunga ndalama zodzachita campaign yoti recycled politicians ngati Ken Msonda ndazinzawo. Government after 2025 they will have no space. Nde campaign imene Oswald Jumani akupanga. And I challenged to the eastern yonana kuti Msonda ngati uli ufiti please nthawi idakalipo 2025 munthu anyamuka apita kakhwime. Ngati munthu akuti iye amabera zisankho please nthawi idakalipo konzekani mudzabera zisankho za 2025. Ngati mukuti mmahonga ndalama kuti muwine zisankho please sungani ndalama mmabanki mukamuzisunga nyumba 2025 yone muzahonge ndalama. But I'm telling you people anthu amene ali ndi substance ngati yake ni Msonda 2025 sakudutsa, it is the end of their political career. And that end lies in my lips. End yanuyo pakaria yandale lies on my lips. Ili palilime panga apa. Don't expect kuti na aukamu ndumalimbana namne akeni Msonda. Paka mwapanga apa ndi pamene pali chipolopolo chotetsa career yanu pandale. And if you think kuti mungathe kupemphera, mungathe kukhwima, mungathe kukhani ndalama, kaya mmapanga za satanika, I'm telling you Msonda, please do not hesitate. Go. Kumene makatenga ako mukawonjezere. Kapena muwafusefusa anzanu kuti. Tayenda niyendani musambe nyanga Msonda koma ino ndikuza 2025. Msonda you know simukudutsa. Until your group, auze ni anthu anu, auze na asenzanu amene ali ofanana ndinu. Simukudutsa ina pa 2025. I will remind you this. So, ndine okhumudwa ndimampanga munthu kha subject when he becoming too much, forgetting himself within ndani. So you nalibe nthawi ndizilankhula zaina Msonda. Mimi amatoka ku DPP muja mana kuthamangisani ku DPP muja. And I was expecting kuti ni basi mukagwira ntchito ya Mulungu. Kufatsa ndimene health yanu ilili ndimona kuti basi ni nthawi muna munthu akhoza khala pasi
ndikumadziyanganira thanzi lake fajani. Politics is too stressing, and that kind of stress you cannot carry ndi mmene health yanu ilili. You can't carry a stress ya politics ndi mmene mulipo. Nichifaka usiku mwalephera kugona 6 hours ya usiku mwakhala muli masa mukundiyankha ine. Look at that. You're compromising your health. You are risking your health. Sindi munthu amene mana kuti muziyankha zolankhula za ife ngati atolankhani. Kapena zolankhula za anthu ola kukamwe ngati Osward Jumani. I'm telling you. Your health is not allowing you to do that. Ine nimwana kuti mene mwacha ku DPP muja mmayenera kuti mukakhale no pasana kuti iya kathanzi kanga kumene katsalaku kangokhala kongodziyang'anira ine mwini wakene ndikumatumikira Mulungu za atha Msonda. Ngati munkampanga izi za advise Peter Mutharika, why you couldn't advise yourself? Look what Peter Mutharika ndiyo. Akuyenera kupuma ndani ndikusiya ndani. Mumuyang'ane Peter Mutharika. Peter Mutharika, he is in that state osaka chifukwa cha matenda kukula ndi munthu wankulu. You are in that state chifukwa cha matenda. Why can't you feel sorry for yourself? Ndemu kumva chisoni kumvera chisoni Peter Mutharika akapume chifukwa cha mmene thupi lake lili chanchani osazimvera ino chisoni munthu amene muli pa treatment. So politics is something that is a stressful game, and I was expecting to see Ken Msonda resting kukhala basi kupuma. Ngati mukuti ndinu munthu olemera ndinu president wa businesses yanchani mukanakhala pasi nkumadya ndalama zanu zicha. Alright? Anthu akafuna advice pandale munadzinga kupezani. Akemso tatithandizani ndi zinthu oti munapanga izi. Tingatanda mukapanga nje mangapanga nje phe osatenga pati pa zipani. And you could use that tactics kuzipani zonse. Kaya kupezana DPP, kaya kupezana UTF, kaya kupezana PP, kaya kupezana UTM, kaya kupezana NCP. Ngati munthu okonda dziko, you could just give them advice. Zoyenera kuchita kuti dziko likonzeke. Ndicholinga choti inu mukalambire mumwalirire mu dziko la mtendere. Dziko lotukuka. Ana anu amene mwabereka awawawa akamakula akulire mu dziko limene latukuka limene likutukuka ndi upangiri wanu. Not joining another political party at this age, at this stage, at this health status. What are you looking for? Ndipane pakoneka kuti you are a greedy person. Simukulowa zipani kuti muli ndi mtima ofuna kuthandiza kukonza dziko, but you are too greedy. Mundika mtima kufuna kudzafira pandale and you think kuti muna kamene kondikanaka zapanga kuti mudzasiya mbiri yabwino imene mungasiya Ken Msonda ndikufa mukuseva Mulungu. That's all. Olo ine Osward Jumani, don't think kuti zimene ndopanga ndi zimene ndikufuna kuti mtadza mwali ndi kumazalongolwa kuti ma social media. Ndita mwalira ndili manja mwa Mulungu am okay, because kumene kupita ku eternal life. That eternal life is a kind of moya muyaya ndikakhale manja mwa Mulungu akandiyang'anire za dziko lapansi ndasiyana nazo. Why should I waste my last breath, my last energy fighting in politics, and you are not looking at yourself and you claim to be a born again Christian? Trash. Ndamaliza pamene. Apa munalankhula mu video anayo jasano fanankhula za my Joyce Banda zimene manager dayai my Joyce Banda sana nthawi ife tinango azoti mai chifoti simupeza mtendere yambani mwasuntha kai mupite kunja yaka kupita ni mphepo. My Joyce Banda, Ken Msonda did that. It was a move of betrayal. Ankachita manyazi to betray you mudakalipo mpano. He advised you ngati akukukondani, and my Joyce Banda munavomera kutuluka dziko lino kumapita kunja. Kukisiya chipani cha PP manja mwaki na Salim Baggers, kukisiya chipani cha PP manja mwaki na Uladi Musa, kukisiya chipani cha PP manja mwaki na Ken Msonda, munakisiya atakuna mizani ngati anthu okhulupirika, and you left. Akulanzani ayi mayi kapomeni basi akunoko mukapidwe mphepo ina. 2 years down the line Ken Msonda munayimbira phone my Joyce Banda yoza kuti ineyo ntchito zikundichulukira kumpoto kumwina mukanasankha munthu wina. That was your first movement. Secondly, you phone munapeza kuti munamba kuyimbira na mafoni. You are lying to me kuti DPP na upanga na approach. Koma you were starting looking for loopholes. Ifwa nizambi zimene ndikudziwa. Zisamuzayibeza mmagogoda pena pakaboka mmamba kulowa. Ndimene munambira ku DPP. So DPP anagwitsa ntchito njira yomweyo imenana kutengani kuti mukajoine DPP mutayamba kupanga anazote this guy is up to something because we know him. This is why your apology was not accepted in DPP. If you know, if kudziwa again, a reason why your apology was not accepted in DPP mutayamba panga matukutuku anu achi DPP, because they know you could. This was the same trick you did with UTF. This was the same trick you did with PP, and you want to do the same thing with DPP. Chifukwa iwo akudziwa kuti mkazi ndi hule, and izi zapanga papazi ndizimesaka ndipanga ine kuti azisiyana ndi mwamuna wake woyamba. They did not hesitate, but anakuthamangitsani ku DPP.
chifukwa kuti amadziwa kuti munkamunyengera JB kuti atuluke dziko lino. The same thing mamunyengerera Peter Mutharika kuti asiye pasi udindo ngati mukumukonda mukumupangira chiwembu. Zimene munampanga Joyce Banda ngati mukumukonda kuti atuluke dziko lino azipita kunja athawe Peter Mutharika kumuchitira nkhanza. Kuli kuti munthamangitse iniyo pambuyo pano mutenge pipi mukayewetse mu DPP. It's what you did. Betrayal. Eni kamana kuti Ken Msonda you are a betrayer. Mmakana. Ani mukuti ineyo ndendezeka pezeka pa Google kapene ne mbili ya Ken Msonda ndizika yakana pa Google iya iwakhala mundale 30 years iye wakhala pa moyo wauzimu 100 years Msonda I got nothing to do with that. Olo mwana wanga amenda mbereka lero ndidzangompatsa mabuku werenga izi ndizanke Ken Msonda adzakusambwadzanisa chimodzimodzi. Sisi kutanthauza kuti mpati zabado zakazofana ndoti tisambwadzane bwino. Kuti tisambwadzane bwino kungomutsatira nzako zimene amapanga zimene amalankhula. Finish. You betrayed Joyce Banda, sending him Excel. Ino pambuyo pano munatengana ndazi nzanu 22 pamasintha munakajoyina DPP. Koma chonsecho mamuza Joyce Banda kuti ndiyo ntchito zokuchulukirani pa Chipani ndi mmene thandizo lanu ili chanchachani ntchito zina zandilandire munthu wina munachokanso otopa achatu munakajoyina DPP kumakagwira ntchito. Ndizoona zoti munkauza mai Joyce Banda kuti inuyo ntchito zokuchulukirani mbali naye asankhe munthu wina mufuna kupuma pandali. Why you joined the DPP and started kumapangaso zvandali? You are a betrayer. You betrayed Joyce Banda. Ya timing. Najina Salim Bagas, nonse, my betrayers. Now Ladi Musa, nonse, my betrayers. We cannot shield you. You coming here telling me you are a businessman. What I have to do with that? Na kwa chimene. On her absence, you betrayed her and joined the DPP. Akina Uladi Musa, Akina Binuri, Nandan, you betrayed her. On her absence. Mena Kabela, another was a nurse, Muli DPP. PP at Tilapati? Pamenepo. When Peter Bingo Mtalika betrayed UDF, Munali inu Ken Msonda amene munkaenda nkamianga usiku kumakapanga ma meeting. Otenga so and UDF kukajoina DPP. Betraying Bakili Mulusi. Why should you claim today kukhala munthu wabwino? But the same thing ndizimene mapangaso ku DPP ya Peter Mutharika kumawedza anthu mene kuja kuti mukamadza tuluka mudzatengeso gulu kuliko somene mudzalowerako mudzapite nawo ndizimwe asiya china malata pa ulovers akumveka malata lero kulidu lata liyati mati kulikhoma ngengenge malata mungaende padenga osakuponda lata nkusaveka sound 32 gauge ngati amene uchi lero lo padenga la malata kuyenda ngati kuyenda padenga la utsu zoti kunali malata kuti kukumveka sovieni ya malata zonseze ziwindi zimene munkanamizana because malata didn't know that he is moving around with a betrayer. Ndiye njoka Ken Msonda ndiwe njoka munthu oyipa tikwache imene yati tipite pa mutu wina nampanga advice bwino mai Joyce Banda hayi mai pamene papa chanchani izi ndizi in April munakajoina April yes April ngati sini unama in 2016 munapita pamene baja kajoina DPP Joyce Banda ali kwa exile uko anthu oyipa ino ninaba kuti ayi ndine born again amanga Betrayal 22 of you and zimene azimachitika ku DPP ankafuna noka what you did munakagulitsa nzanu bwana sindilitundeka ndindazi zanga ina 22 kumbuyo kundine ndeka 23 what is that munaimaliza DPP Ken Msonda mutakagulitsa nzanu ina 22 and nosa 22 munakadzipereka manja mwa DPP pa center ground kuisiya ku stripped off PP Chipani cha Joyce Banda regardless kuti anavutika nacho chibwanji Chipani chicha kuti chifika pamene chinali pacha regardless kuti mutaja ndrama zingati ku Chipani chimene chicha and mene munkaja ndrama zimene zokuti Chipani cha PP chinali kutiko that Chipani was built on my revenues on taxpayers money Chipani cha PP and umbonokwana ndi cash gate was built pandalama za cash gate that Chipani and ndrama za cash gate you Ken Msonda you benefited from that money and you are telling me you're a born again Christian a born again amena maja ndrama zakuba amena he is nourishing himself ni ndrama zakuba claiming to me to say you are a born again Christian Ken Msonda ndima kutetezani kwambiri kuti leave Christ alone musiyeni Yesu yekha osampaka matope musadzapangitsa anthu kuti aone ngati kuti Yesu ndi munthu olakwika Yesu
nsiye nakhale yesu asiye amene amaseva yesu akhale oseva yesu inu ma politicians amene mukumati ine ndiyambitsa chipani achinapita mala evangelist achina Ken Msonda evangelist chanchani uyu wina ndani ngwira trash councillors menezo iziso izitingokhwachaso zingofanana zimeta yankhakale in 2017 munapezeka ndi cancer mukulankhula kwanu muvini imene mondumizira ine mukuti muti afotokozera anthu ayi basi my health is compromised andipeza ndi cancer mwakuti apita muthalika mpana anatusa misonzi yet pachikalata chanu chimene munachiponya ku Malawi leaders of CSOs dzana inu munatukwana ndi kunyoza Peter Muthalika kuti munthu opanda chisoni mutapezeka ndi matenda he did nothing mudzandira nkhwende ku inbox ndikumandiwazana kuti yayi atandipeza ndi cancer mpana Peter Muthalika analira ngati analira angakhala kuti ni munthu oti he did nothing atamva zoti mukudwala mmene mukuzichemerera za ubale wa inu ndi Peter Muthalika angakhala kuti angamve zoti Ken Msonda akudwala ampeza ndi cancer Peter Muthalika ndisapanga china chilichonse this is what you are mukamadya naye munthu limodzi panapo pamene mukudya ndi achakwerapo ndi munthu wabwino reverend panapo pamene mukudya ndi achakwerapo ndi munthu wabwino ndi reverend mukamadza apanga so betray 5 years kusogoloko zolankhula zake zakha zimene ngati chikalata mwachitutsadzana ku Malawi leaders of CSOs chicha ndachiwerenga nawo nali konko sitimatika upanga ndi adi machoka nali konko je akinka anachibweretsa tinachiwerenga munasabwa za DPP ndi leadership uphatikizapo Peter Muthalika and ku inbox kwa ine mumabweretsa maviye naona kuti ineyo amene mukunola ndi woipa mukamfunse Peter Muthalika ni munthu wabwino mukuti atapeza ndi cancer mukuti Peter Muthalika he did nothing mwasambwadza apa munena zoti apapa mwachitika maliro dzana MCP yakupatsani 500,000 mahampers yanchani worth of 1 million kwacha ndizina zimestinga zichiwo zimestikuziziwa aoneka kuti ndi anthu abwino but the same Ken Msonda kuti maatuke ku MCP muvoti MCP nandipangala chani chezesiyo munthu andale 2017 anandipeza ndi cancer okay chef maninyoza kape chani bulutu magisa ntchito mawambiri koma Ken Msonda mukanadziwa kuti how I know these things omagwitsa ntchito ma strong words pa munthu simukanaziyamba koma ndikudziwa kuti zolankhula zanga zingathawapita patali sindofuna kutsatirani that point sindiyankha chilichonse mwandipanga insert pena pake magwitsa ntchito mawena akambiri olakwika mu VN yanu 96 minutes ija koma sindingakwanise kuyankhani ine sindimadya ndalama za anthu andale inu yongati pa ndalama za andale ndizimeza kupanga to be what you are then ndekuti ndi inuyo koma ineyo zimene ndadya ukakhala hule mangona ngati aliyese ndi hule koma ineyo I am what I am kuchokera mu hard working imene mapanga muzimene mapanga kuno mmanja mwanga muri mundiona Msonda ndimokakhala kwambiri kukupasani mbama ningatha kugulani mano ndiponda kugula kwambiri mano ndi mbama ndokuza andu sikabosi kamodzi mupite pazalewa road block paja mukafunse in 2006 ndinkadutsa pamene paja mzimayi ake anakhalira TV yanga ndocheka kuno ku South Africa ili box anakagula chips chake ndobanda zakhala pa box ya TV yaini namuswa mbama nanchotsa mano 6 apolisi apazalewa paja ndi mboni atabwera nkati mzimayi ndamenya ndi chitsulo mpaka ndamangidwa pamene paja koma herself explained kuti ayi andimenya mbama Arizona mbama singakhadzule khutu chonje mpana kuchotsa mano atatu mkama chachitika ndi chani iwe chitsulo chimene amene nacho amayi wachili kuti that's how manja anga ndokakhala kwambiri sindimenya munthu ndewo nasiya if I'm to kick you I have to make sure kuti ndathyola chiwalo china chake pathupi pano sikamodzi sikawiri ndamangidwa chifukwa cha ndewu osakhala kubaya simbunu sinzungu simputikizi simu Russia sim Chinese don't play around with me I'll break your bones it was you Ken Msonda who advised the APM nthawi imene munkamuuza APM adati mwakula basi musakuyime taona ndi mmene sinkhwanu ulili zomwe mulungu amafuna kuti mutumikire ngati dziko mwatumikira taonani zimene mulungu ankafuna kuti abakili munuzi atumikire anatumikira zimene ankafuna kuti mai Joyce Banda atumikire nawo sanatumikira pa nthawi yawo zimene ankafuna kuti Bingu Mtalika atumikire ngati munthu pa dziko anatumikira don't forget also kuti the late his excellency Kamuzu Banda na also portion imene mulungu adawapatsa kuti atumikire pa Chipani pa dziko anatumikira inunso pamene mwafika advising him like munthu wabwino you did this kumene kuli APM kwako ndimva sindulankhado zachakwera chifukwa mwapitako dzulo
koma zimene ndikulankhula zikuli achakwera kuli timu ya MCP ko idzimva kuti uyu ndiye Ken Msonda. He's going to do the same ku MCP ko kukhala chipasupasu. If mabweretsazi ndichitedzewe munthu oyipa. Kanyimbi uyu akathira fungo kudzenje mbewa sizikhalako Ken Msonda. So let me advise you something. Munkamuuza Peter Mutharika zimene zozo bwino and Peter Mutharika he started suggesting za anthu ena yake abwanja kenako munamba kumpanga advice Peter Mutharika bwana musalola anthu oti Chipani muno sana khale mamembala kwa 2 years kapena 3 years kukapita nawo ku convention ndokatenga maudindo ngakhala awo president. This was including akina Dalitsoka Bambe. You even mentioned their names. Aujeni bwana musalole kuti akapanga nawo convention yoti iwaje akakhale ma president ku Chipani chifanda anthu one kuti ku Chipani kuja sana khale masiku ambiri. There it's where you started teaming yourself ndiko ndo nankuma. Ngati anthu samadziwa izizi ine ndikuika ndibambala mbanda. You challenging me kuti mundisosola Ansonda. Okay. You advised him ngati munthu wabwino kuti asamulole wina aliyesame sana khale Chipani cha DPP kwa zaka ziwiri kapena zaka zitatu kupita nawo ku convention kuti akaime nawo ngati presidential candidate. Chifukwa chani adzakunongera Chipani bwana. Ainakenu mwimi maganizo oti mwime limodzi ndikuona ndankhumwa for presidency. Nichifake mmaina ndikuona ndankhumwa muzungu. Azinakenu mazango ndazikhalakala Chipani chicho. Mukudziwa kuti ainakenu muli safe. Mukaola ngati zakati makhamu DPP muchi. Kumachinga kuti anzana salowe. And I'm advising MCP to do the same. Munthu amene sana khale mu MCP kwa zaka ziwiri kapena zitatu. Convention ikubwerayi palibe malo. Ndipo tisamva zoti ndi board member kapena board chair wa kuota board ka Westcom musiye na abakhala kaye adzakhala zimenezo after 4 years. Tione ngati semupsha dzuwa munthu lukako kumeneko inuyo mukhalasa munthu amene mudzatuluse message kwa auza achakwera bwana sinabwere ku msonkhano galimoto yanga yavuta fuel injector ine ndifuna nuyo zimene galimoto yanga Betrayal anzana kutumiza ma message amenewo anajijilika pakati pa kupezeka nawo m'misonkhano amati sangadikirire ngati mzimayi wa mimba lero akudikirira ngati njovu ya bere 2 years ku MCP. It's going to happen to you. Ukhala pamalo pako Msonda bwino munthu oyipa. Aba mukuti kunkopola simunapepese yanchani kuvieni ina amene munantumizira tidaona maklip mukupepesa pamaso pa APM mukunena zoti ine milandu ya bwana imene yanaitseka chanchani mandipeza na kuvieni muti zimene ndinkango panga ali chifukwa choti I was seeking peace chanchani nizi ndeni mukuona ngati anzana chasankadziwa kuti kupepesa kono kuja mkwabodza ine mukundiuza ku inbox kuti ngati kunena kuti ndakapepesa ku DPP ine sinapita kukapepesa ku DPP zimene ndinkango panga just for the sake of peace. Nagwitsa ntchito political mature you named yourself and the spiritual makuti okay it's fine. Simunapepese chinali chiphamaso okay it's fine. Ndiye mukuona ngati mwe mukapanga zawo chiphamasomo anthu aku DPP kuja sanka zawo pepesa konka chiphamaso. You think they're stupid like me? Minimum they know that I'm stupid, I'm a coward. Do you think it's so good to DPP just for those are cowards? Kapena idio mene malawa ku MCP. Do you think good akina Mkaga, akina Richard Jimondobanda, akina Sosten Gwengwe, they are cowards? They're not watching you. Kapena ulacha kulamina kulandira niwo, do you think he's not watching you? Inuyo ngati mukuti na chabuno sindikwidziwa mbili yanu pandale. Modi these people in MCP. MCP imene ndi history pandale for over 60 years. Modi siku mudziwa Ken Msonda kuti ndi ndani. Modi ineyo akani challenge kuti I know Msonda than MCP. MCP tiiga uko, Osward Jumani uko. Tieni tiyambe kuchua za Ken Msonda. Modi ne ndingalongosole zambiri za Ken Msonda kosa MCP. MCP knows you. And ne ndingatokuza ndi kuti izi nkhani iyi sindinena lero. Ndidikira muyankheso. Ndidzabola pamenepo. Why they took you ku MCP? Nichifana atenga uladi Musa kumbwesa ku MCP, nichifana atenga Ken Msonda kumbwesa ku MCP, nichifanya ni MCP zipitabe kulandira anthu ena. Imeza kana episode ina Msonda. Just wait and see. Hapa ndikuendera pa 99%. Mabomba amene ndanyamula kufuna kuphasulani just in order 2025 we don't need you. Pamenepo ndizaphasula. So don't think kuti pano mwakajoina MCP kuti MCP sikukudziwa na Msonda kuti ndino ndani. Then you are lying to yourself. You are deceiving yourself. Thinking you are deceiving someone, but no. So ineyo, sikuti kulongosa kwambiri za Msonda kuti me I know you better than many and hako MCP ama kudziwirani. People in MCP they know you.
mose mene manjanja ku DPP kuja mene manjanja ku PP muja mene munkanjanja ku DPP ya bingo mtaika muja mene munkanjanja ku UDF ya bakili muluzi muja nthawi yonse those people are not in opposition ankakuona ni Ken Msonda. They know you better than myself, so don't get excited. It's too early. Kutaka mawa kwa chepa mene tadusa ine siwa DPP mwachirapo zona wode aya DPP makupasa ndama fusana ni mwali konko mwina mafoni namba tangu afoni kuti Jumani ndi ndani eti amajandala mazandani gugani pangani gugu mupeze kuti ndi ndani anandipatsa kwene ndama ku DPP mwango khala anthu azilope amene sakhala kumandi nena kuti ndi madiyandalama za MCP mpaka anthu ankachula maina anthu amene amandipatsa ndalama akeni zikhale ngoma amakhala mukana kuti amandipatsa ndalama kuti ndizitu kwana cha ndizikona DPP ntheme ndi malankhankhani yokhuza ndi security. What do you know about security? Mukuzopo chani za security? Munapangapo za usilikali, munapangapo za polisi. Ndem mafuna kuti anthu mmene akulankhula zinthu zopanga compromise chitetezo cha dziko ine Jumani ndingokhanda dziyang'ana. What do you know about war? Kodi munthu yanga pa social media azikabwetuka hey ziyambisa nkhondo imene ndi nkhondo hey tiyambisa nkhondo. Do you know what is war? Kapena mango amva anthu akuti nkhondo madziwa nkhondo madziwa ma rules ya nkhondo madziwa nkhondo chimene mapangitsa kuti iyambe ndi chimene what it takes kuti nkhondo iyambe and what it cost kuti nkhondo iti. Ndizo nkhondo mukuzonazo anthu akulephera kuti anaziyamba koma kuzithesa zikuwavuta. So don't just kukhuta madeya uko ndi ubwera mu social media mukuti kandi ma CSOs kama politicians chifoti mwasemphana tizichewa tiwiri titatu nde kumakhala kuti mukupanga threat kumatulutsa kawiri mawoti hey nkhondo zinkani Nyasa zimene zijanifaka ndino lankhula on behalf of zikhale ngoma. I stand for Malawi and for Malawians and for a president want how imene yoyo nifaka ndinkalankhula nthawi imaja kubakira government kapena so dziko pa nkhani ya security. Sindingakhale panopo when I see security dziko it is intimidated kapena ikupanga ridiculed kapena ikupanga threatened then ningokhala mapanga watching. When you're talking of nkhondo then I stay quiet and watch you. Ndi ndani akulankhula nkhani zokhuza na nkhondo. What do you know about nkhondo? Umadziwa nkhondo? Mimba ili mbu ulonchira sunamba walo wako ukakamba za nkhondo adzamenya mbu yako nkhondo kwanu ndi ndani amadziwa nkhondo. Ndijifaka na ndipyesa ntima ndinkankha zimene zichi but sizi matanthauza kuti ndali ntaji ndalama za MCP my foot sendi ndalama za munthu andale koma mukadzandipatsa ndizadya. I'm not saying no dzandipatseni ndidzadya panopo ndikulankhula I'm neutral, I'm not frustrated, anga yanga ikutali kwambiri. I'm not even angry koma kuti voice yanga it's a strong voice ingathe kuchotsani matumbo makamaka so ndimene mukuonekeramo then that is another thing. So another advice that I can tell you Mr. Msonda, I think is that when you want to see the same faces on politics or in politics, one thing I can advise you is that the same man kuti mumudziwa Osward Jumani from 1964 mene achina chakufa jihana ankabweretsa ndale ku Malawi kuna alibe Msonda. Mene achina chipembere ankavutikira dziko la Malawi kuna alibe. Achina John Chilembwe mene ankavutikira kuna alibe ku Malawi. So ngati lero lino mukupanga ndale anthu asambe kufunsana. In 1972 Ken Msonda anali pa age yanji. Kodi ndenu mukuyamba ndale 1994 mukuyamba ndale 1999 na anthu adzifunsa kodi Ken Msonda wayamba ali ndale ali ndi mbiri yanji pa ndale chanchani pa ndale Ken Msonda that is trash ziponye nuko zimenezo. You are not supposed to expect to see me in 1994 kuti lero lino ndikwanitsa panga nawo ndale ndipo ndimvika ngati zanu zomutu mukali. What I'm playing ndi chimodzimodzi mpira Argentina, Brazil, kandi Mexico, kaya we talk of Portugal, France, chaka chilichonse akamapita ku World Cup manyote mukaone ma new faces. Does that don't make the teams win? Mufondo kuti matimu sama wina? Tell me something. Chikana kala jani, who could sit and watch frames zako sema akina John Maduka, akina Kina Pili, akina Frank Singano, today 2024 tikale kumona pa TV jonchi, tikuona akina Kina Pili. Chifukwa ndio abinali ndimbili pa mpira. Nizomveka zimenezi. Kuti ifeyo ngati Malawi ngati nzika we are going to give a space kuma politicians amene ali ndi mbiri pa politics from nthawi ya bakili muluzi. That is nonsense. Zopanda nzeru zimene muzauza anthu amene muna mageza ndale usamaze sata. Don't say that to Osward Jumani. I'm just telling you kuti pampira palibe akanakhala lero kumaonera pa TV mpira umene kuseweredwa ndi nkhamba achina Kina Pili
akina Frank Singano, akina Johnny Maduka, akina Lawrence Waya, tikhale basi maonera hey bwanji chifukwa ndi amene anachinya timu ya Malawi ku Chipolopolo Boys ku Zambia anayi wina alila, those things, odd fashion things. Who is a foolish soldier who can load a cartridge into a gun and expecting to shoot and kill? Tizitenga ife ma cartridge. Ken Msonda, you are a cartridge. Oloka na cartridge yake ndiye tear gas. Ndani angatenga chikatridge cha tear gas chija ucheka so mufuti nkumati akaombera chituluka so utsi. Tinaombera munali chipolopolo nthawi imene tinayika mufuti tinaombera chinapha munthu sechinaphe munthu nchomba omba kwa sitenga chike mufuti kawiri. It's a big mistake. Akupanga anthu andale athuwo. Andi mwapeleka so chitsanzo china papa amene upeka chitsanzo cha mpiracho musimake munazobeka chitsanzo eno DI political pama car transfer window. Pakolo car transfer window, okay, it's fine. But with pazikazi fuwa zokwanira. Andi chitsanzo chimene chikuchifanisa kuti transfer window ikufanana ndi transfer window ya kumpira mukula kuitsa chifukwa mpira ndi masewera. Andi munthu akamapita kumpira makhadi akapanga za iyeyo ndi timu yake kumene akuchoka kwa makhadi sana siye family. Ndipo imakhala will ya timu ikugulitsa player because you sign a contract. Pandale we don't sign a contract. Paibo kumene makhadi masign a contract to say 5 years or 6 years. The president kauja kawina makhadi masign. But if you become a member of a party, paibo amene masign a contract, musign a contract de nizaka member wa Chipani chino for 3 years. Anthu bweza kuthamangitsana rande zipita simutithandiza. So mukakamba za transfer window ya kundale ndi transfer window muyelekeza ndi kumpira. Kapena transfer window ya kumpira muifanize ndi transfer window ya kundale, then you're making a big mistake. Chifukwa kuti ndale, when we erect you into government, what we expect is you to save the Malawians. Pamene mpira munthu akapanga transfer window yake akachoka timu ikupita timu iyi, anthu amamutsatira chifukwa chomukonda iye ngati player, kapena anthu amatsala mapitiza masapota timu yawo. Because it is all about entertainment. It's a game. So with that example, mwapeleka ya transfer window ya mpira ndi ndale, ndipo ndaona to okay. So this is what it is, huh? If you ngati Malawi, we are idiots. We are fools. We are dumb. Chifukwa kuti ife mudzi tisewera ngati mpira. Tikakuthamangitsani Chipani uku mutsekula transfer window mujowa muno wa Chipani sachi chatapita chija ndikuti kuli konsemeti dzipita mudzingotsekula na ma transfer windows. So ngati chitsanzo chake chili cha mpira Ken Msonda, then it means kuti ndili ndi ntchito. Apa mwandipatsa ntchito yenda kuti Amalawi ndani nakwazindikitsa kuti zipani izi zikutisewera game chimodzimodzi ngati ya mpira. Inu mukhoza maona ngati kuti Ronaldo kapena kuti Drogba ndi wa Chelsea 2-3 days mukampeza kuti ali ku Madrid, 4-5 days mukampeza kuti ali ku Man U. Chifukwa iyeyo what he is up for, it's money, not to save people. Chitsanzo ichi andipatsa Ken Msonda ku inbox kuti what he is doing ndi game ngati ya mpira. Angathe kujoin apena palipo sauti chifukwa iwo ndi ufulu wawo. Zitsanzo mapereka zija munali pa Times TV if not Zodiac television. Manna pali pali kodi niyo mukasentha ntchito ndiye muli ndi ufulu, ife andale tilibe ufulu. Yes, pali kusiyana. Ife atolankhani ngathe kusiya kugwira ntchito ku radio iyi, ku TV, ndikuyamba kugwira ku TV ndi ntchito. I'm not saving humanity. Sindi kuseva dziko. Kugwira ntchito ku radio, I'm not a civil servant. Kugwira ntchito mboma, you are a civil servant to save the nation. So zitsanzo zanu zimene mapereka Ken Msonda mune chifukwa amangosowa anthu okuyankhani koma zimangoonetsa kuti sini munthu okhwima pa uzimu pa umunthu ngakhale pa ndale, because you cannot use zitsanzo za anthu amene amasiya zintchito kapena anthu amene amatuluka mpingo kalowa mpingo wina kapena zitsanzo za anthu amene amasamuka mudzi wina kupita mudzi wina mukazifanizire ndi zitsanzo za kutumikira boma. Ndi zinthu zambiri zosiyana, ndi zinthu ziwiri zosiyana. We vote politicians to save the nation. You are civil servants. You are there to save humanity. You are there to save our nation. Sikuti sewela njomba kapena ngati mpira kumatsekulana ma transfer windows. This is why you are running away. You are aliyasandi belon tumba koma amene akaka kuchichiri palibe. Chifukwa ma transfer windows. This is why in each and every political party we got criminals. Chifukwa ma transfer windows.
So zimene mwalankhulazi ya Ken Msonda ndaiseva bwinobwino message yanu ija ndipanga maclip afupi kuchokera ma statements yanu osiyanasiyana, and this I'm going to use it as a weapon to destroy you politically before 2025, and I promise you we are not done. Munapanga VN yanu ya 90 minutes ine yanga indisiye pa 75 minutes kuti pakhale kusiyana pakati pa ino ndine, koma sinatane. I truly believe kuti mukamvaso iyi mukhala ndi njala yofuna kundiyankha, but get prepared. If aponapo ndikuyendera pa 99 ndangochoka 1%. I'm a warrior. Osward Jumani, KZN 078282514 078282514. Ndine founder wa Whispers of the Stranger. I'm a lecturer. I'm a warrior. I'm a custodian of discipline. Sindi madana ndi Chipani, ndi madana ndi anthu owononga ngati Ken Msonda.